Ong Matv aac, naaiv meih ganh mangc se maa buoz-zaux nyei naaic. Haiz maa buoz-zaux lorz daav haaix nyungc za'eix oc. Jauv ndongc naaic nyei se maaih 60 buon wuov, biu jiex gu'nguaaic nyei. Aav dangh biu jiex gu'nguaaic meih aengx nzuonx mv duqv nyei. Naaiv da'kuonx nyei lingh naaiv. Naaiv Zanc-Baaux nyei ga'ndiev wuov liouc naaiv. Ga'ndiev wuov liouc nyei naaic. Meih kungx yie naaic gorngv haaix nyei, aav dangh mv jangx biauc maah, wuom faaux. Da'kuonx nyei biauv wuov. Taux da'kuonx nyei biauv taux ziangh norm nzauh laangz loh. Dangh mbatv guiex gu'nguaaic jauv daaih nyei lorqc. Guiex jauv wuov kuh nzaaux cie oc. Daaih wuov se gaux diev. Mv zuqc diev yuoqv maah. Mbuo ganh oix zuqc korv-lienh deix yie mbuo hnangv. Zanc lamh zoux. Yie mbuo korv-lienh yie mbuo haaix lauh haih zoux haaix nyungc aac? Wuov ngaanc wuov, aengx duih jienv mbaanv mbuox mangc mv mbuoqc mborqc wuov. Hitv dangh mbaanv zaqc gaux mangc nyei lorqc. Tengx luoqc gorngv geh faaux wuov oix zuqc heuc Huaang Aeng Nzaa Lai nyei gopv giux daaih tang daaih hnengx nyei. Zanc-Baaux nyei lingh jaang nitv da'kuonx nyei waac. Da'kuonx mbuo aengx gorngv hnoi hlaax ngaanc dingc ziemx mbiauh nyim haamx mbiauh aqv loz gorngv nor tim. Yie gorngv zuov zuov taux ih hnoi mbaeqv aengx zuov ndeic hnoi ndaaih lorqc. Duqv ziangh sic luoz yaac mv muangx yie nyei, mv nzunc mbatv luoz yaac la'guaih muangx aax yie fai hnangv haaix, mv ziemx mbiauh nyim taux naaic. Muangx waac gauh longx, fongc horc buov ziec ba'gi yungh gouv nyei hmei nyei oc. Naaiv meih ganh mangc se maa buoz-zaux nyei naaic. Tengx luoqc mv maaih za'eix aqv. Mbuo mangc gaax wuov norm norqc gorngv haaix nyungc, mbuo muangx wuov norm norqc loh. Wuov norm norqc gorngv oix zuqc zuangx dui, lauh deix im suiv aqv. Liuz wuov dauh cangx lorqc gorngv, Hov, yie mv zuqc zuangx. Gorngv za'gengh im faaux, yie sorqv mv gaengh nqaai mingh. Mv naaic za'gengh im faaux loh, im ninh sorqv mbatv nqaai aqv. Mv naaic im da'nyeic nzunc, ninh sorqv mbatv nqaang njiec taux zaux mueic hnangv. O, naaiv im faaux, sorqv mbatv da'faam nzunc, nqaang njiec taux za'gengh dorng hnangv, mv fungc zoux aqv. Ziouc im buangv jienv faaux, ninh ziouc mbienv ninh nyei faanx daaih, bieqc faanx nyei faaux loh. Im jienv taux wuov ngaaic lungh mingh, ninh nyei faanx ngau baqv bieqc lungh mba'long. Mba'gouv ong ziouc cuotv daaih cangx lorqc gorqv lorqc mba'gouv zorqv. Wuov norm norqc gorngv oix zuqc zuangx dui. Wuov deix mienh gorngv, Yie mbuo mv maaih dui nyei nyim, yie mbuo mv haih zuangx. Wuov norm norqc gorngv, Oix zuqc niuv norm mbuo nyei nyaah daaih zuangx jienv. Liuz mbuo niuv daaih zuangx jienv, ziex hnoi ziouc cuotv, cuotv daaih ninh ziouc ziangh dui aqv. Ziex hnoi hnangv dui ziouc hlo daaih. Wuov norm norqc gorngv mbuox liuz mbuo oix zuqc koi dui, mv lauh im mbiungc suiv aqv. Liuz mbuo ziouc koi dui daaih. Wuov norm norqc gorngv oix zuqc bieqc dui aqv. Bieqc dui liuz, naaiv liuz mbuo bieqc dui liuz, ziex hnoi ziouc im jienv faaux loh. Mbiuh jienv faaux aqv. Laaix norqc mbuox yie mbuo bieqc dui njoux cuotv yie mbuo nyei maengc oc.